Hola chicos, ¿cómo están? Abajo. Hola. Estamos en un nuevo video. Soy... Franci, ¿Qué? ¿me presta un poquito su celular, por favor? Mami, que espérate, que estoy grabando. ¿Qué hora es? Son las 2:37. Un cuarto para las 3 que nomás te dejo. Así que aprovecha. Después te quito el celular hasta toda la noche. ¿Lo voy a ocupar para el Franci, el órgano? No, ¿Guardaste todo acá? ¿Franci? sí. Hoy día vamos a hacer Ese que está allá. un barco. ¿Será verdad? Parece que ayer lo Un barco. vaciamos. Pero Parece que ayer lo vaciamos. un barco. Lo vaciamos y en la noche le echamos otra vez. Sí, porque cuando lleve la tercera le echamos al extra y al blanco. Sí, que queda. claro. Uy, que un poco parece más. A ver. Y No, lo queda sin vamos agua. a hacer ahora. Ok. No se pierdan. Pierdan el video. Ok, no se pierdan el video. Empecemos. ¿Con qué empezamos? Ya chicos, vamos a hacer una avioneta. Ok, empezamos. Acá tenemos uno. Después vamos a no. Después vamos a hacer esto. Espera que aparezca. Ya, él quiere una avioneta mi hermano. Después vamos a hacer esto. Después vamos a hacer esto. Cuando te gane el favor, me das un pase. Ok. Ahora vamos a hacer este espacio así chiquitito, así, eso ya. Ahora vamos a seguir para acá, seríamos millonarios.
Después vamos a hacer esto. Después esto, así, no. Así, después así. Después tiramos para atrás. Quité, espérame. Ay, no. Después hacemos esto. Después esto, después, pero es bueno. No, páralo. Ya, después vamos a hacer esto, vamos a poner en 0 para empezar a avanzar. Estamos así. ¿Qué dice? Ajá. Toco. Después vamos a hacer esto. Vamos a tirarlo así, eso ya. Después vamos a tirarlo para allá. Espérame, ¿qué dice? Si no soy tu amigo, es la clave. Si no soy tu amigo, es la clave. Pero es para soporte. Dinero no vivir. De dinero no vivir. ¿Por qué? ¿De qué hablas? ¿Cuánto? Toca. No sabes cuál es tu país. Ah, lo tengo. Esto vamos a hacer aquí. Esto lo vamos a poner acá. Cancio que no puedo hablar porque estaba hablando con mi hermano. Ahora vamos a hacer esto, ya esto. Después vamos a hacer esto, toca. Después vamos a hacer así. Después así. Después vamos a... Aquí como está mucho. Vamos a hacer esto. Toco. Mejor que me regale el pase premium y el pase de mansión de brujería. Ok. Ahora vamos a hacer esto. Ay, espérate. Ay. Mm. Ya esto, ahora vamos a ver. Esto lo voy a toco. Espérame. Ta. Esto lo vamos a hacer así. Ya, ahora vamos a esto así. Toco. Vamos a hacer así. Así ahora. Toco. No era tanto. Vamos a hacer esto así. Eso ahora.
son aquí de por acá. Ah, no sé si sabe, pero le estoy haciendo una avioneta. Oiga, ¿qué? A ver, espérame. Vamos a unirnos al azul, toca. Vamos a ir al azul para ir a ver qué pasa. A ver qué miro, what the fuck. Bueno, ya no importa. Vamos a verlo. ¿Qué dicen? Yo soy el amigo tuyo y el otro es mi hermano. Ay, mira. El diablo. Saluda. Saluda, por favor, di hola nomás, de que eso nomás, no importa lo que digas. Tío, saluda, hermano. Soy tímido, me voy. Son 10 para las 3 recién. Término de uso. Acuerdo de autorización para continuar usando Roblox. Acepta para aceptar nuestros términos de uso realizado abajo si eres menor de edad. Muestra este mensaje tu padre, madre, tutor, recuento, términos de uso, acepto, gusta la cuestión, ya. Bueno chicos, chao. Nos vemos hasta la próxima.